Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan warna-warni. Wah, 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 sepertinya ini mainan berlumpur teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Wah, tebal sekali lumpurnya teman-teman. Ada warna merah, ada lumpur warna hijau, ada lumpur warna kuning teman-teman. Widih, mantulnya. Kita kumpulkan teman-teman. Nanti kita bersihkan supaya kita tahu teman-teman ini mainan apa. Widih, mantul-mantul. Nah, sekarang di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Mari kita kumpulkan. Widih, apa ini? Gede sekali teman-teman. Kita kumpulkan. Warna merah, warna hijau, ada warna kuning teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Mantul. Kita kumpulkan di wadah teman-teman. Wih, apa ini? Berkaki 4 sepertinya. Wih, ada yang bersayap teman-teman. Mantulnya. Wah, ini sepertinya anomali teman-teman. Mantulnya. Nah, sekarang sudah kita kumpulkan semua teman-teman. Kita cari air bersih buat membersihkannya. Wih, wih, wih. Sekarang sudah ada air bersihnya teman-teman. Wih, bersih sekali. Kita bersihkan. Apa ini teman-teman? Sepertinya bersayap. Wadidaw, ternyata pesawat terbang. Mantulnya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Kita bersihkan sampai bersih. Widih, widih, ternyata mobil damkar. Mantulnya. Bersihkan lagi teman-teman. Wah, ini warna kuning lumpurnya. Wadidaw, apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ada boneka bayi teman-teman. Mantul. Wih, apa ini teman-teman? Wah, sepertinya ini bagus. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wadidaw, ternyata ini palunya si Thor teman-teman. Wih, mantulnya. Next teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Sepertinya berkaki 4. Kita bersihkan teman-teman. Widih, ternyata ini harimau. Widih, mantulnya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, ini sepertinya beroda teman-teman. Wih, kita bersihkan. Wadidaw, ternyata truk molen. Truk molen untuk ngecor teman-teman. Mantulnya. Kita taruh sini teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wih, ada apa ini teman-teman? Mantul. Wadidaw, ternyata ada bus telolet. Widih, mantul. Next teman-teman, kita lanjutkan. Wih, ada apa ini teman-teman? Wah, lumpurnya sangat tebal sekali.
Wadidaw, ternyata ada truk sampah teman-teman. Truk sampah, ye ye ye, cari sampah sana sini. Sini, lenganku panjang, ye ye ye. Lihat yang bisa kulakukan. Ha. Truk sampah warna hijau, mandulnya. Next teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Wah, sepertinya ini bagus sekali teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, ternyata ada mobil balap. Wih, mantul-mantulnya. Next teman-teman. Apa ini teman-teman? Wih, sepertinya ini ada rodanya. Wadidaw, ternyata ada mobil polisi teman-teman. Mantul. Next teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Besar sekali. Rumahnya warna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mainan tembak-tembakan teman-teman. Widih,